Vous qui êtes amateur de poésie, peut-être même poète, êtes-vous plutôt rat des rimes ou rat des proses? Jusqu'en 1842, on ne se posait pas vraiment la question. Un poème était en rime, basta. Mais en 1842 paraît Gaspard de la Nuit, un recueil de poèmes d'Aloysius Bertrand avec des poèmes qui sont délibérément en prose. Aujourd'hui, c'est fait ce que voudra, puisque ce débat est désormais sans objet. Ce qu'il reste cependant intéressant à interroger, c'est la question de la musicalité du poème, qui est évidemment liée à la musicalité de la langue. Et là, pas de chance, parce que pour la musicalité de la langue française, en particulier depuis qu'elle a été uniformisée à outrance, on repassera. Tellement le français académique, c'est plat et triste comme un repas d'endive un dimanche de pluie. Seuls les francophones du Canada et des États-Unis s'en sortent, heureux pilleurs qu'ils sont de la musicalité naturelle de l'autre langue coloniale d'Amérique du Nord, l'anglais. Alors, autant le dire, pour la poésie, on ne part pas gagnant si l'on s'entête à vouloir composer des poèmes en français avec un peu de rythme et de musique. Pour cela, la rime est bien pratique car elle assure une musicalité certaine, mais un peu trop propre sur elle cependant. Bref, ça fonctionne comme une montre suisse, c'est fiable, régulier, mais ça reste en terrain connu. En cela, la poésie en rime régulière ressemble à la musique classique, un peu coince-duc versus la musique que l'on improvise, c'est-à-dire pour nous, la poésie en prose ou bien hybride, certes parfois ni viande ni poisson, mais avec une espèce de mélodie propre qu'installe le poète, une cohérence qui fait dire à celui qui l'écoute que ça marche. Ouais, ouais, ça marche. On ne sait pas vraiment ni comment ni pourquoi, mais ça marche. Un petit exemple, Claude Pellieu. Ce poète froggy, parti vivre le rêve américain, fut de ceux qui ont importé un rythme, une musicalité en soufflant sur la poussière sous laquelle s'étouffe la langue académique et ses intonations de vieillard. Gamme de velours, le soleil s'est parfumé et la lune l'a imité. Roses errant sur les toits de Frisco, roses lumineuses caressant le ciel, tiges de chewing-gum vacillantes. Au-dessus de la lampe de crin du rêve exaspère. Gomme, gamme et thune, viscère. Eux coloriés, les choses bougent à 2 heures du matin. Claude Pellieu, extrait de Jukebox. C'était Je préfère si vous n'êtes pas d'accord, épisode 10, rime hors notre rime. Merci de m'avoir écouté jusqu'au bout et n'hésitez pas à lâcher un petit commentaire parce que je préfère si vous n'êtes pas d'accord.